Mwiriwe neza abakunzi ba Bedanola TV. Uyu munsi tugiriwe amahirwe menshi cyane kongera kuvugana ibintu bimwe bimwe. Murazi yuko intumbero yacu ari ukuvugana ibyerekeye ingo n'imiryango. Dushaka yuko ingo zacu ziba mu mahoro, twebwe tuba mu mahoro, mu munezero n'umutekano. Rero uyu munsi dufise umuvyeyi imbere yacu, twashaka tumubaze ibibazo bike cyane ku vyerekeye guca imvyaro. Kaze muvyeyi, mwokwidondora mukavuga amazina yanyu tukabandanya. Yego, nanjye turashimye. Je nitwa Nahorutaba Jetruda. Murakoze cyane. Rero ngira ndababaze ibibazo bike bike muvyeyi. Nagira ndababaze igihe mwaca imvyaro, kuko guca imvyaro ni ukuvuga ni hamwe abantu b'abamama, abantu b'abakenyezi bahagarika canke bishika kuja mu bitinyanka bigahagarara. Rero nagira mbaze uyu muvyeyi mwaciye imvyaro ku myaka ingahe? Naciye imvyaro mu myaka 48. Murakoze cyane. Rero murumva ko yaciye ku myaka 48, kandi twaravuganye yuko mu bisanzwe umuntu w'umumama aca mu myaka 45 gushika mu 52, bivana n'umuntu n'uwundi. Ushobora guca hagati y'iyo myaka 45 na 52. Kandi umaze guca hariho imisemburo isanzwe ikorwa n'umubiri ituma abasoda biyongera mu mubiri, ituma umubiri ukomera cyane. Rero iyo misemburo icihagarara. Mu gihe rero ihagaze, hari ibintu byinshi cyane, ibintu byinshi cyane bica biza mu mubiri bigatera umubiri. Nico gituma kenshi musanga mu myaka irenze iyo tuvuze, irenze 45, usanga abantu hari indwara bashobora kurwara. Muvyeyi, nagira ndakubaze, hari indwara yoba nka diabete canke hypertension mwoba mugwaye? Yego, naciye mfatwa na diyabete. Muri iyo myaka nyene muciye? Muri iyo mwaka nyene. Ego. Rero bakunzi ba Bedanola TV, mu bisanzwe muri iyo myaka umuntu aca afatwa n'ingwara nyinshi. Nico gituma nsubiye ngatanga impanuro abantu mwese turi kumwe kuri uyu murongo, tugira amagara meza, tugira ingo nziza, kuko ingo urugo ruba rwiza cyane iyo n'amagara turiko turayabungabunga. Rero ndabinginge, muriko murakura tugerageze kugabanya ibintu birimo isukari, bikunda tukabiheba, kuko indya nyinshi hafi ya zose zirimo isukari. Kandi ni n'ikibazo c'umutima gishobora kuvyuka. Nico gituma dusaba abantu bariko barakura, ni vyiza kugira imyimenyerezo, siporo, exercice physique. Ni vyiza kuzamura ukagira akamarshe, kugenda n'amaguru ahantu hatari hato cyane kandi hatari harehare cyane, kandi ugenda unyaruka, canke ukagira akantu ko kwiruka buke buke, biragufasha cyane. Kaze rero kuri Bedanola TV, ndakwinginge, nashatse gufata iminota mikeyi, ariko murazi yuko Bedanola TV ni y'abakristo. Ibyo nivyo dukwiye kumenya, ariko kandi tukamenya kandi yuko n'umukiza wacu Yesu Kristo akiza indwara. Rero tugira dusenge mu majambo make, twihereze Imana, duhereze Imana ingo zacu n'imibiri yacu, kugira ngo Imana ibandanye kubana natwe. Reka dusenge Imana, twihereze Imana, dusengere imibiri yacu, dusengere n'ingo zacu. Mwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye cyane, turagukengurukiye we utuba hafi ukatwitaho, ukunda ingo zacu n'imiryango yacu, kandi ushaka yuko tugira amagara meza. None Data nyakubahwa Mwami mwiza, turakwinginze mu butatu butagatifu. Utugirire imbabazi, Mwami Yesu, ku cyaha cyose kituboneka ko, kuko turizi ko turi muri iyi si yuzuye amageragezwa, yuzuye ibibi byinshi bigenda bitwanduza. None Papa, turasabye uyu muvyeyi umugirire ubuntu, umukize, ukize n'abandi benshi, Mana, bafise iyi ngorane ya diabète, bafise ingorane ya hypertension, bafise ingorane ya insuffisance rénale, insuffisance cardiaque, insuffisance hépatique. Mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti, Databuja mukunzi, kugira ngo bikunde n'ingo zabo ziba amahoro. Mu izina rya Yesu Kristo, byose ubitunganye, kuko niwe muremyi wa byose, ushoboye kurema byose ukabigira bisha. Kandi Mana, udufashe natwe ubwacu twese, Mana, turiko dukurikirana kino kiganiro, uko imyaka yacu iri, dukomeze kwifata neza kugira ngo twirinde izi ndwara. Uzoba ukoze cyane. Urakoze muri byose kubyumvise, kandi turizera kubidukorera. Urakoze Papa, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Bakunzi ba Bedanola TV, turabashimiye cyane ko mwadukurikiranye, kandi turizera yuko byose bigiye kugenda neza. Turizera yuko n'abagwaye bagiye gukira, kandi n'abataragwara bagiye kwifata neza. Imana ibahezagire. Ti.